Nyob zoo txhua leej txhua tus, hnub no kuv xav sib tham me ntsis txog kev xam phaj mus tim teb chaws Amelikas. Ces kuv yuav hais hnub no txog thawj lo lus nug uas los mam li nug yus hauv kev xam phaj ntawd. Ces tab sis mas ua ntej kuv pib, kuv xav thov kom nej share zaj video no kom txhua leej txhua tus saib qhov no tau kom lawv thiaj li txhawb nqa kuv tau thiab. Ces ua tsaug na. Ok, peb mam li pib li no. Thawj lo lus nug uas los mam li nug yus hauv xav thav thum Amelikas kom yus mus xam phaj laib visa, pov kaj tim nws yog qhov no. Pov kaj tim feem ntau los mam li nug yus hais tias vim li cas koj xav mus tim teb chaws Amelikas. Tej zaum lawv tsis nug yus ib yam li no, tej zaum los mam li nug yus hais tias koj xav mus ua dab tsi tim teb chaws Amelikas, koj xav mus ua dab tsi tim ub, ua li cas koj xav mus tim ub, tej yam li no. Tab sis tag nrho tej lus nug no yog ib yam, lawv nug koj hais tias vim li cas koj xav mus tim teb chaws Amelikas. Ok, lawv nug yus li no vim rau qhov lawv xav paub yus hom phiaj thaum yus mus tim ub. Ok, lawv xav paub hais tias tiag tiag koj xav mus ua dab tsi. Vim rau qhov teb chaws Amelikas yog ib teb chaws uas loj heev, yus muaj ntau lub xeev, yus muaj neeg coob coob yom. Lawv ntshai hais tias yog yus los tim no yus mam li raug xwm txheej, txawm yog yus mam li ploj khiav mus lawv nrhiav yus tsis tau, txawm yog yus mam muab teeb meem tim no thiab, lossis yus mam li ya rau chav nyuj hoom tsis zoo, lossis lawv ntau yam lawv ntshai. Yog koj tsis muaj ib lub hom phiaj zoo zoo khwb kho kom koj thiaj li piav rau lawv li no, ces lawv yuav tsis pub yus mus, lawv yuav tsis pub yus laib visa. Ces neeg coob coob lawv nug kuv txog qhov no, lawv nug kuv txog koj mam li pab kuv xam phaj li cas, thiab kuv nug lawv lo lus nug no tag nrho lub sij hawm, vim li cas koj xav mus tim teb chaws Amelikas. Pov kaj tim lawv mam li teb kuv hais tias xav mus ua si xwb, lossis kuv xav mus saib kuv kwv tij, lossis tej lus nug li, tej yam li no xwb. Thiab qhov no yog ok, tab sis mas nws tsis tsom tsoom kom txaus, nws tsis muaj ib lub hom phiaj tiag tiag thaum nej mus tim ub, nej mus ua si yom. Tab sis nej mus ua si ua dab tsi, nej mus saib dab tsi, nej mus ua dab tsi txhua txhua hnub, nej mus ntev li cas, tej yam li no yus tsis tau teb tag nrho, yus tsis tau pub ntau ntau kom txaus rau tus neeg ntawd nkag siab yus mus ua dab tsi tiag tiag. Nej mus ua si qhov twg? Teb chaws Amelikas yom. Nej mus ua si pem Minnesota, Minnesota yog ib lub xeev loj loj heev, muaj neeg Hmoob coob coob yom. Yus mus tid yus mam li mus qhov twg tiag tiag yom, yus mam li mus ua dab tsi tiag tiag, ces yus puas muaj ib lub hom phiaj zoo zoo? Qhov no yog tseem ceeb tshaj, vim yog yus hais tias yus mus ua si xwb, yus mus lub cib fim loj heev yus mam li poob. Vim rau qhov yus tsis muaj ib lub hom phiaj khwb kho, yus tsis muaj ntau ntau yam yus tau hais rau lawv tiag tiag yus xav mus ua dab tsi. Pov kaj tim neeg uas laib visa yog neeg uas mus ua tej qho tsom tsoom ntxiv, tej qho tsom tsoom zoo li ib tug neeg tau tas sim neej lawm, lossis yus mus saib yus tus, yus tsev neeg ua tshoob kos, lossis yus mus rau ib lub rooj sab laj vim yus txoj hauj lwm tim teb chaws Nplog txib yus mus ua, lossis yus mam li mus tim teb chaws Amelikas vim rau qhov yus muaj ib qho roob plig yus mus saib, vim yus tsev neeg tag nrho mam li los ua ke. Tej yam qhov no yog tseem ceeb heev, vim rau qhov lawv los tim teb chaws Nplog ua tshoob tsis tau. Qhov no yog nyuaj nyuaj heev, lawv los tim teb chaws Nplog tsis tau, yus yuav tsum mus tim ub. Tab sis mas yog yus hais tias kuv xav mus saib kuv kwv tij xwb, lawv mam li hais tias ua cas yus kwv tij los tim teb chaws Nplog tsis tau? Vim nws yeej, txawm yog nws kim tam sim no nws yeej yog yooj yim dua rau koj cov kwv tij koj phim noob txhua tus los tim teb chaws Nplog saib koj xwb. Nyuaj tshaj rau koj mus tim ub, txhua yam tim no yog kim dua lawm. Yuav nyuj hoom kim heev, yuav zaub mov kim heev, xaum hoo ham yog kim heev, txhua yam yog kim tim teb chaws Amelikas no. Tab sis mas rau yus kwv tij mus tim teb chaws Nplog yog yooj yim vim txhua yam yog pheej yim xwb. Nws yeej yooj yim dua rau lawv los tim teb chaws Nplog. Yus hais tias kuv xav mus saib kuv kwv tij tim ub, ces yus muaj lub cib fim loj heev vim yus mam li poob, vim rau qhov lawv mam li hais rau yus hais tias ua li cas lawv tsis tau los tim no saib koj dua li. Txawm yog ua li cas lawv tsis los saib koj tim no xwb, vim rau qhov nws yeej yooj yim dua. Tab sis mas yog yus mus ua ib qho tim teb chaws Amelikas uas tsom tsoom, ib qho tim teb chaws Amelikas uas yus ua tim teb chaws Amelikas xwb los tau, ok. Qhov no mam li pab nej ntau tshaj thiab nws mam li muaj lub cib fim loj me ntsis ntxiv, nws mam li laib visa vim nws ua tej no, ok. Tab sis mas qhov tas kuv xav hais rau nej, qhov no yog tseem ceeb tshaj plaws, nej txhob dag. Yog nej mus haus tus neeg ntawd, tus neeg uas xam phaj yus nws twb kawm ntawv nws ntev heev lawm. Nws yeej paub yog yus dag nws, yeej paub yog yus mam li mus tim ub mus ua teb mus ua teb no. Yog nej mus haus xab thas thum, nws nug nej vim li cas nej xav mus tim teb chaws Amelikas, nej hais ib qho tso tsoov tab sis mas tiag tiag hauv ntej lub siab nej mus ua lwm qhov, nws mam li nkag siab nej tsis hais lus tseeb, nws mam li pom nej qhov muag, mam li pom nej ntsia li no ntsia li no ua teb tso li no, mam li hais rau nws hais tias nej tsis hais lus tseeb. Nej mam li poob xwb. Txawm yog yus teb txhua yam zoo mam li hais tias kuv tsis ntseeg nej xwb. Qhov no mam li ua nyuaj nyuaj heev rau lwm tus thiab yog nej dag, yog nej mus tim teb chaws Amelikas thiab nej tsis ua tej yam uas nej tau hais rau tus neeg xam phaj yus. Qhov no yog ib qho uas mam li ua kom nyuaj heev rau neeg Hmoob tom ntej nej. Tam sim no yus muaj 99% nej mam li poob xwb vim rau qhov muaj neeg coob coob los tim no los tsis tau rov qab mus tim ub lawm. Ces kuv hais rau nej, kuv tsis xav kom nej ua li no. Yog nej twb nyob hauv teb chaws Amelikas, yog nej kam rov qab mus tim teb chaws Nplog, qhov no yog ib qho zoo thiab, vim nws mam li pab neeg Hmoob muab lub cib fim ntxiv los tim teb chaws Amelikas, kom lawv thiaj li pom teb chaws vam meej, kom lawv thiaj li los yooj yim dua, kom lawv thiaj li los ua si xwb los tau. Tab sis mas hnub no kuv xav hais rau nej, thawj lo lus nug nws mam li nug nej yog vim li cas nej xav mus tim teb chaws Amelikas. Ua ntej nej txiav txim siab nej yuav mus tim teb chaws Amelikas, nej yuav tau npaj ib lub hom phiaj khov kho, ib qho tso tsoov. Txhob pib ua yus ntaub ntawv yog yus xav tias kuv yuav mus ua si xwb. Tos thaum ib lub sij hawm zoo dua, thaum nej muaj ib qho tso tsoov ib qho tiag tiag nej yuav tsum ua tim teb chaws Amelikas. Qhov no mam li pab nej ntau tshaj, zoo siab nrog nej sib tham. Yog nej muaj tej lus nug, nej nug kuv sab hauv tau. Kuv kuj thov kom nej share zaj video no, like zaj video no thiab subscribe rau kuv lub tshooj YouTube. Yog nej ua li no mam li pab nej coob coob ntxiv kawm txog qhov no kom lawv thiaj li muaj lub cib fim xam phaj thiab los tim teb chaws Amelikas no tau. Kuv zoo siab nrog nej sib tham, sib ntsib dua na.